ပြည့်ပြည့်ဖြိုးနှင့်တရားလွတ်တော်ရှိနေဦးထိန်လင်းဦးတို့မိသားစုကစီစဉ်ဆောင်ရွက်ပြီးဒေါ်ယူပါဆောင်မင်းမှဖတ်ကြားခြင်းဖြစ်ပါသည်နိုင်ငံတော်တရားရုံးချုပ်ရာဇဝတ်အယူခံမှုတရားသူကြီးဦးသက်ဖေရှေတွင်မောင်ချစ်လှိုင်ခေါ်ဒုက္ခအယူခံတရားလို့နှင့်ပြည်တော်စုမြန်မာနိုင်ငံအယူခံတရားခံရှားစသက်ကြီးပုံမှာ300နှစ်နှစ်အရာပြည့်မှုထင်ရှားစီရင်ခြင်း အရက်အလွန်မူးနေသောကြောင့်မိတို့မိဘုံဖြစ်ပျက်ခဲ့သည်ဟုမသိချောင်းထုချေခြင်းရာဇသက်ပုံးမှာ83အရာကင်းလွတ်ခွင့်ရနိုင်မရနိုင်ဆုံးဖြတ်ချက်အယူခံတရလိုကအရက်အလွန်မူးနေသောကြောင့်မိတို့မိဘုံဖြစ်ပျက်ခဲ့သည်ဟုမသိချောင်းထုချေခဲ၏အခင်းဖြစ်စဉ်ကအယူခံတရလိုသည်အရက်မူးနေသောလဲ လုံးဝတတိလစ်လောက်အောင်မူးရစ်နေသည်ဟုမဆိုနိုင်ပေထို့ပြင်အယူခံတရလိုသည်အရက်ကိုမိမိအလိုအလျောက်တောက်ခဲ့ခြင်းသာဖြစ်ပြီးသူတစ်ပါးကအတင်းအဓမ္မတိုက်၍တောက်ခဲ့ရခြင်းမဟုတ်သောကြောင့်အရက်မူးနေသည်ဖြင့်မတော်မမှန်သည်ကိုပြုလုပ်ခဲ့မိကြောင်းသိရှိနားလည်ခြင်းမရှိဟုဆိုသောထုချေချက်ကိုဥပဒေအရလက်မခံနိုင်ပေ တရားခံကတအူးသည်မိမိမသိဘဲသောလကောင်းအလိုမတူဘဲသောလကောင်းသူတစ်ပါးကတိုက်ကြွေးသည်ဖြင့်မူရစ်ကမိမိပြုလုပ်ချက်သည်မြည်သို့သဘောရှိသည်ကိုသို့မဟုတ်မတော်မမှန်သည်သို့မဟုတ်ဥပဒေနှင့်စန့်ကျင်သည်ကိုမသိနိုင်မှသာရာဇသက်ပုံးမှာ83အရာကင်းလွတ်ခွင့်ရနိုင်မည်ဖြစ်သည်အယူခံတရားလိုအတွက် အယူခံတရားခံအတွက်အစိုးရရှိနေကြီးဦးသိန်းဟန်တရားသူကြီးဦးသက်ဖေအယူခံတရားလိုအပေါ်ရာဇသက်ပုံးမှာ300နှစ်နှစ်အရာအလုံးနှစ်ထောင်နဲ့10နှစ်ကြာခံစေရန်အမိန့်ချမှတ်ခဲ့သောတောင်ငူမျိုးအထူးဆက်ရှင်တရားသူကြီးဤစီရင်ချက်ကိုမကျေနပ်သည်ဖြင့်အယူခံဝင်သောအမှုဖြစ်သည်အမှုဖြစ်ပွားပုံအထုပ်ပတိအကျဉ်းချုပ်မှာ လွန်ခဲ့သည့်1926ခုနှစ်မေလ17ရက်နေ့ည8:00နာရီခန့်အချိန်တွင်တောင်ငူခရိုင်ကညိုကွင်းရဲစခန်းအပိုင်းနောင်ဘူရွာနေအောင်တန်းကြီးသည့်ကြက်ပြောက်သည့်ဖြင့်ကြေးရွာလုံးကျုံ၏ကော်မတီလူကြီးဦးညွန့်မောင်လူပြနှင့်ထံသို့သွားရောက်ကာတေသူအုံးမောင်ခိုးသည့်ထင်းကြောင်းအုံးမောင်အိမ်တွင်ကြက်သားဟင်းချက်နေကြောင်းတိုင်ကြားသည့်ဖြင့် ဦးညွန့်မောင်သည်အောင်တန်းကြီးနှင့်အတူအုံးမောင်အိမ်သို့သွားပြီးကြီးစုသောအခါကြက်သားဟင်းချက်စားနေကြသည့်ကိုတွေ့ရလေသည်အုံးမောင်အားမေးရာလှေထုံးမှကြက်ဝဲလာပြီးချက်စားကြောင်းဖြေ၏ကြက်မွေးကိုပြရန်ပြောသောအခါခွေးစားသွားပြီဖြစ်ကြောင်းအုံးမောင်ကဖြေကြားသည့်ကိုဦးညွန့်မောင်သည်မကျေနပ်သည်ဖြင့် ချက်သားဟင်းတစ်ခွက်ကိုတက်တည်ခံအဖြစ်ယူ၍အိမ်သို့ပြန်ခဲ့၏။အောင်တန်းကြီးလည်းဦးညွန့်မောင်နှင့်အတူလိုင်း၍ပြန်လာပြီးမိမိအိမ်တွင်နေရစ်ခဲ့လေသည်။ရှင်သူဦးညွန့်မောင်နှင့်အောင်တန်းကြီးတို့ရောက်သွားစဉ်ကဦးမောင်၏အိမ်၌မောင်လေးကေးတန်းဟန်နှင့်အယူခံတရလိုတို့ရှိနေကြလေသည်။ဦးညွန့်မောင်သည် အိမ်သို့ပြန်ရောက်ပြီးနောက်နာယဝက်ခန့်အကြာတွင်၎င်း၏ထံသို့အုံးမောင်မောင်၏ခံပြသုံးနှင့်အယူခံတရလိုတို့ရောက်လာကြပြီးကြက်ကိစ္စကိုရှင်းလင်းလိုကြောင်းအုံးမောင်ကပြောရာဦးညွန့်မောင်ကမနက်ချမှရှင်းရန်ပြောတော်လဲအုံးမောင်ကမနက်လင်းလှည့်ရင်အချားသူများသိကုန်ပြီဖြေ၍ရှက်စရာကောင်းပြီဖြစ်တော်ကြောင့်ချက်ချင်းရှင်းလိုကြောင်းပြန်ပြောလေသည် ထို့ကြောင့်ဦးညွန့်မောင်ကအယူခံတရလိုအားအောင်တန်းကြီးကိုခေါ်ရန်လွှတ်လိုက်လေသည်အယူခံတရလိုကအောင်တန်းကြီးကိုသွားခေါ်နေစဉ်ဦးညွန့်မောင်အိမ်သို့မောင်မုံကြီးလူပြလေးရောက်လာ၏များမကြာမီအယူခံတရလိုနှင့်အောင်တန်းကြီးတို့လည်းရောက်လာကြသည်
Unyo Mao and E. Panacho assemble drink, the way to loan name, Danya she, Naku she ya, the kudo Danya she, nigh, O ma, monji ne, as you can the yellow do, a sen light time ja e. Unyo manga, Panacho assent a boshi, a bordering time ye, Jan Lumyanga, a chan Danya she bordering time ja lady. Tozinga, as you can the yellow drink, the meow the chong bab ye. Mao e kaisang la di, ta shi de chao ma. Dan lia shi an e shi, sabwe between tong ta li di. Sabwe bo nai, shi nancy mi kwa de long tong ta li di. Lu song do a ka unyo manga, ang dan ji ne, o mang do a mi mian ya, ang dan ji ka, o mang chesa do jem ma, mi mi jeb shi jang, su sui yi, o mang ga le maho jang nyin su yi. Now song twin, unyo manga, japo yo yam yo depin, japo mi yue mi nya jadi hu dracha ja e. Mongji ne, le ge du ka, mulin ma, shin lin dracha yam win yo dole. O manga, mananja al mani nine jang. Shaku bin dracha bia mi pi jang, yo so nazin. As you can the yellow di, mimi be doing tiny do, mongji go jo yue. O mong a, the meow ne too lightly thee. O mong thee, yashi do ten yang tau, bella langa, the yang chitwasin, the boy be night town ta do tango, you can the yellow thee, sweka, o mong a, co lady. A ni she lu a long lay, jow a lan a ne twabi jali thee. Unyo mong thee, o mong e pagin, usam yang ne. Sani, maji ji, lupia dong du a, dwa yao yu a juo jang bio bia bi. Letta ji yuane, da ji, so mong li, lupia di chan du a jang ja yen, mong da mong su du go lulai li di. To na, unyo mong di, u sam yai, maji ji ru ne a du, ain du bian bi ji ya, ain bo duin mi du go mia ma du ya do bi. Sabwe dan hiya ne, jam jim bo duin, dui miya dui yam yi, dan hiya aum yi ji bo duin, dui bi ni di, ta shi gu dui ya yi. Ein shi duin, su jang dui yui, su jang lan a dain lai ji ya, jua a shi ba tain nai, lan jang biao dua da pien, to ni niya ga, unyo mong do lu su di, o mong a lai lan sha pui jin ma biu do bi. Nana duin, jua da miya ni da pan sha pui do a ka. Jua a shi ba gao yu bong duin. Daya miya ni di song li di. O mong yi along gu dui ya li di. To ni nai bin, o mong yi along gu. Piu miu, bidu si yong tu bu lai yu. Siya wong, u dan nyo, lu bia nga ka si si ji shu ya. Wan bai a bo bai duin, ta tu ta ya da chan ni. Lai bin tuin ta kou tan ya na cha dui ya di a bin. Tu tan ya miya ma da ku chen a ni pin. Mo cha di si mi tan ya miya pi chang dui ya li di. A kien pi bwa bi na yu kan da ye lo ma. Shua ma twa bi jen shang ni bi. Tang gu ya chao sang a gu ni. Sa jen ba la chao ye ni tuin. A pan kan da pin. Lagang abo, yazata bo ma, dong ya ne a ya, de ya swe su ke jin pipi di. You can de yellow ka, mimi di, a kin pipwas in a chain night, a jet long mooni do chang, mi do, piu mu mi di go ma di chang. Now ma, lagang a, su swe ta di hu di ya jui, den shang ni mi chang tu chi do le. Lagang tu chi cha a, jin ya shi ao yong di ya tu chi di. Lemma can be, a tattooing pop yanke the a die, a bit big a jim chile the. Ea mootwing, a you can the yellow the, o mong a, the meow pin to be, the shade nick, coke down. Ea mootwing, a you can the yellow the, o mong a, the meow pin to be, the shade nick, coke down. Nim yin the day, unyo mong nick, mongi do e, the at susway jam ya she the. Lagang lo di, a yu gan de yellow a bo, meda ya twa su jia yan a jiao ma shi. A kim si bwa sing ga, a kim si bwa ya nai, hi nan zi mi kwa tong ta do jiao, a su ba da di miya di, gao mo zwa dui mien lai di su jin ma, yong ma pwe ma shi nai bi. A yu gan de yellow ga, a jia long mu ni do jiao, ni do mi bong pi bia ke di hu, ma di jiao tu chi ke yi. A kim si sing ga,
Ayugan de yellow di, a jamuni dole, Longwa the di lilao ang, Mujani di hu maso nine be, Lagandi, Andanti ang koyen, Unyo manga, kindri, Twalaya, Land night, Mongji ne so me zen, Mongji ga me do a ka, Andanti go dwako me hu, Pionine di abjin, Andanti a, debare, koke nine doja, Longwa, Tadi liti a ti, muye tim maho jang bolwin di. Tobi, a yugan de yellow di, a yako, mimi a loa layout, thou ketin da pibi, gudabanga, a din at a ma, dai yui, thou kaya jim maho do jang, a yam muni the pin, madom maman di go, bulo kemi jang, di she nale jim, she who so do, tuti jago, ubedi a ya lamakan I be. The yakanda udi, Mimi mati bedo lakang, alo matu bedo lakang, tu da ba ka tai chwe da pshin, mu ye ka, mimi piu lo cha di, ni do da bo shi di, do ma ho, mato ma man di, do ma ho, upati ne san chen di ko mati nai ma da, sha sa ta po ma, shi sa nga a ya, ken lo kwen ya nai mi pshin di, a cha ba a jang miya chang, ao yong si yin chan ne a bie tan do ko, We are so pay a jang mammy in the alio zwa, e as you can go pala lai di.